Llegó limpiando el terreno al estado de Durango. De Luciana lo mandaron, venía bien recomendado el señor José Espinosa, conocedor de caballo. Año 2019 y fue pa' un 30 de marzo. Sus tierras duranguenses ya lo estaban esperando. Era la María Mitotes, famosa cuadra Durango. Ganó su primer carrera, muy fácil pintó ese blanco. Barrió con la maquinaria, 300 varas bastaron para ganarse el apodo como el famoso Tornado. Para ganarse el respeto, primero hay que demostrarlo. Primera eliminatoria, Futurity del mismo año, y el Tornado como hueso ya lo tenían preparado. Todos sabían del poder que el Tornado ya traía. Primera eliminatoria, muy fácil la ganaría a la hormiga de Don Cruz y al fiscal de Tres Marías. Señor Fernando Herrera, hasta Los Ángeles, California. Y estos son los Mendoza. ¿Qué más quiere? ¡Primo! Segunda eliminatoria, dos grandes se toparían. Nicho les trajo un caballo, las apuestas dividían, y del meritito Jalisco y el Tornado ganaría. Finos y caros caballos en la final se veía. El careto de Tres Cruces parecía que ganaría, pero el Tornado en las riendas fácil se coronaría. Ese carril el 2000 nuevo campeón ya tenía, y la cuadra Los Arados la foto se tomarían. También al inquebrantable a la lista se metía.